Kali ini kita akan membahas tentang batuk pilek. Akhir-akhir ini saya sudah banyak mendapatkan pasien pada pelayanan kesehatan tingkat pertama dengan keluhan batuk pilek. Nah, batuk pilek ini merupakan suatu sistem pertahanan tubuh untuk merespons suatu sumber daripada alergen itu sendiri, dimana yang alergen yang ditimbulkan ini berasal dari bisa dia sensitivitas daripada alergi, bisa juga daripada bakteri atau virus, dan juga hal ini adalah merupakan hal yang wajar seperti itu, dimana akhir-akhir ini pasien tersebut banyak sekali mengalami batuk dan pilek, batuk tanpa dahak tentunya, dan jika pun berdahak, dahaknya pun masih putih atau jernih. Nah, dimana kebanyakan ini adalah disebabkan oleh virus. Nah, hal ini disebabkan oleh banyak hal. Secara garis besar ada dua, yaitu infeksi non-infeksi. Yang non-infeksi ini dia diakibatkan oleh adanya reaksi alergi, adanya rangsangan daripada faktor lingkungan, dan juga ada yang disebabkan oleh infeksi. Nah, infeksinya bisa virus, bakteri, ataupun yang lain. Namun dalam keadaan umum biasa diakibatkan oleh infeksi daripada virus. Nah, infeksi virus ini tidak dapat disembuhkan ataupun diberikan obat untuk menghilangkan penyebab ataupun kausanya ini, karena penyebabnya adalah virus, dimana sistem pertahanan tubuh lah yang sangat berperan penting untuk membunuh si virus ini sendiri. Nah, sistem pertahanan tubuh itu tentunya berkaitan dengan penyebab daripada seorang pasien yang mengeluhkan batuk pilek. Yang pertama, bisa diakibatkan oleh adanya kelelahan. Dua, bisa juga akibat adanya kurang tidur sehingga istirahat yang tidak cukup. Yang ketiga, bisa juga nutrisi yang kurang. Dan yang keempat ada lagi diakibatkan oleh penyakit lain atau merupakan komplikasi daripada simptom atau komplikasi daripada penyakit lain seperti itu. Nah, hal ini yang akan membuat atau yang sesuatu yang harus kita cegah, dimana jika seorang kelelahan, kita perlukan adalah istirahat. Lalu kurang tidur, kita harus mencukupi tidur dan nutrisi yang cukup. Nah, hal ini sudah cukup untuk mengobati yang namanya common cold, untuk meningkatkan sistem pertahanan tubuh kita. Jadi jika sistem pertahanan tubuh kita kuat, common cold atau batuk pilek ini dapat sembuh dengan sendirinya. Namun jika tidak sembuh juga atau mengalami batuk yang lebih meningkat lagi, pilek dan sampai hidung tersumbat dan ada sesak napas, nah ini mengarah ke penyakit yang lain. Nah, kalau sudah seperti ini, barulah kita perlu memberikan terapi antibiotik ataupun datang ke pusat kesehatan terdekat. Namun jika hanya terdapat batuk pilek, kita bisa terlebih dahulu mengatasinya dengan meningkatkan sistem pertahanan tubuh kita dan istirahat, makan yang cukup, tidur yang cukup, dan juga menjaga higienitas daripada tubuh. Nah, video ini dibuat karena pengalaman pribadi banyaknya pasien dengan kurang edukasi tentang batuk pilek tersebut. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Hanya tertuju pada batuk pilek, bukan untuk penyakit yang lain ya. Jadi batuk pilek, batuk tanpa dahak, lalu hidung tersumbat seperti itu adalah keluhan-keluhan dari common cold. Dalam bahasa medis disebut dengan common cold. Nah, demikian. Jika ada pertanyaan silahkan komen ataupun bertukar pikiran secara langsung seperti itu. Terima kasih.